Jukwana mangana mange no cha seti bya wabunga ki yali kirwe ekitotura liri na machika yakobego ebukungo bwati were ekozyo ne kubwatiwa osena machiko nkita kere kurigerirwa mono ekiagerense ya Kenya karukurense ya Kenya ange 90% ni gotore Christian oseni gere ense yege Kristo yuna to jukumurekera manga simambya bone utakore biro tigange omugeni oneri baga atukwania simambya bone tumaye gochaka naye mbaka omwere karibu sana bona bogo kwani mwanju mwere tumaye gusuka gochibusi buya marasano manchiwa omurigereria na koira maiga mangi kurwase egetesenie ke Gandis iri taria nengoro kwa pastor Peter Murwabe na kirinya sambi mono asiri boga erinde wetanyo kwa resebu kuneri chiko to abantu baite direction eyitu egenetenge kura uno moi komoche mbia sana mbia kabisa methena besto konyara abantu nerba korra batangani usabani ko korra bali nabo kora batena ninga yugo toka rende tuma uska gochibosi akego mbia mono sana pastor Murwabe no morandi ase kanisa ya Gospel Embassy ere posonka alia enchera ya nyanjo ko waitani stadium kurwe town alia akomere kanisa ya Gospel Embassy utaragenda gukinyanjo nyagetari yes bya kabisa gumanyu muri gwere to na pastor Peter Murwabe kero to kwana mangasi mambia bono hone gento kodena karanso iketo suka atonyegere nyira nabo kana utubwati asensema imitandao Facebook tonyara Ndizi TV News Digital bega sensema ya YouTube nabo tonyara Ndizi TV News yokonya chingage to tweet @Ndizi TV News kone karanga kia bono genda ko tumogotera se namba erase skine urabo na bora tomeri volio raga ni pastor iraneri asemambia boni gakolengana na to kwana se litko lialera bonego twajakiro muroberio asenjera ya bene pastor seribuli analitangani ndaboli neli na Kenya nige komochikorakana na ange enambe nyinge nigo turaba Kristo na maene na bakristo tore osena hypocrisy ere nyinge litangani umoraliente venga tarigo turaba Kristo ryoka Kenya igo turabe genia bata abaisilamu abaindi in fact percentage y'abantu batamwagita Nyasaye temanyekane ti Kenya ego tumanyete percentage y'abaisilamu y'abaindi ne y'abakristo lakini asiki percentage echo abantu bakorwa abakristo nabo bare saidi ya 85% as a population ya Kenya na sego nekagire ko nebwente kumanyekananga stand yetu n'abakristo nere inki kege tokara twaro kwa bakristo ende ntoro kwa pretenda sene wate bago sabe oria totene nase ekene kyobo kristo kosekero kende eto kento maite bo kristo boningi enga buno mundada nganje ngo chinde kanisa lakini tana ko oroko lakini amaana na ringa 85% and above na bakristo buya kabisa bishop ni pastor karto endelete kunyago kwana igasi mambia boniga kuruza matukama gatwara ne kanisa usaba abaraibe dini bagukabare mirugana na serikali emerobenere etariko ba uniform ya ningi yako roje serikali etariko uniform kanisa asogwa katwa gusukubeke meroberi nda sense ya Kenya diyo moralia serikali yogo kwana mbura abantu bakwegera majority ne n'abakristo abo maybe kero kento tanga dai ko uniform kanisa ebintu mbiro gusankia abakristo abo kero kene batagete gukora batagete kwaewa obasemia ose direction ere proper ebinde bibise kanete babugata ki agenda kibise kanete I think sometimes nakia ko erabata ka kwebacha bacha ba ko uniform kanisa lakini no nyanabo serikali te ko uniform kanisa asikiregento ebinto bire kanisa understand bire kanisa anyare bire kanisa tanyare bina bono nkia serikali ra to uniform beri asokole majibara it's a community work abeko involve abanyakenyoro auna ne bara abakristo baito kera tokene crisis inkero kera tokanie na bego to involve lakini ebinto biko diri no bogima bwabantu serikali neta kiri to involve yoneta kiri involve kanisa kabisa asa mangana lya kodi na bantu bon ya nobo moyo kabisa existence yaba buna bina boto de pastor no nyabuna bono ebintu birtwara kora kwana bya chemo you know I nento kwente kuborgo because ntu apiri betinga la begra reduce lifespan yomo
ne bibiri ngokwanire nga Nyasaye igata kurusia maruira asigati yaito atokonye tomenyo bugima bwito bwens ase 2023-25 so egento kero toko kumichikorana egente kenke ase ko keyo bugima na be serikali bwente goto inivoro na amangana ndu na mariogo no nyana chi sindani chi abantu bakobetua kirese wa affect yo bugima omuntu directly ne bantu bwati obumanyi bwo boringori ko chime mono na be serikali bwente kuburia opinion yaito ojo benenga ki corona yachete abantu bariko bekirol most pressure babedu chi sindani chiria na intubune kanisa tokatebanga ya twa sensory bintu byonse mbiri buya ekabanga no kwamera negatie ito ne serikali lakini ndate ngote yo muralingo mwalio ye ugote na waito abande baito bune kanisa na kukwaro kanire koba owekene serikali ngotwarero kwego sana obwa bwango yataka komnyokere bintu gete ko sekaro kende yataka korosia ga faida gete tota manyeti na kiako era ebintu binde komnyokara kini egento gego deal no bogima bwo monto as a person live alone development wasekende nebwete gotuburia na opinion yaito nabona go shape obogimo bwa abana go chimotwe amangana CBC opinion yaito ntwarwete lakini nchana kwa factat lakini werta mwana okera 7 agote bio class 8 nga yem primary ole inchende secondary kera nda junior secondary ga class 7 na ye class 8 gole primary igonsike lakini onye serikali eira maoni yaba na inchi amona ba Kristo amona ba pastor that could have been very good yeah igoro na gote anetigire iskake osima maoni anuta akorwe gutari go ikaka meremo bia etokurwa maoni serikali yebacha yebacha ekerto ndrete pastor bono ntubwate constitution ya Kenya the constitution of Kenya anne yabe promulgated tariki 2010 boy ntubwate ne Biblia ono tora kwandense ya Kenya dijigo ne Biblia ero ndi yabe promulgated Kale actually njana ko promulgated naida na njana ko amended and the ko amended care is a supreme word ya Nyasaye it remains no yene constitution yege ko be amended na singin to ko review ebintu gete kero kende binde bitari ko agree na no Nyasaye ya betere to ibeke no yorte 2010 ntu abwate mangana arakabere yalinge chungwa na ndisi bora ndo ndisi vintu kwa chungwa TV lakini yalinge chungwa na ndisi abantu barutware ko tebanga kuratiga goetia turakole bintu gete nyorte kansa se yalinge kansa yarwa dongegere no bintu biru aligere timabo bitare ko agree ne Biblia tokataka bibekwe bi agree ne Biblia e constitution emanya wetiwa lakini ntari mangana ngakine asanade kanze wikaya efoisi yae ya tuomera yamiwa asekera kanza de kurwan igo point yana ninga egento tware ko rwanera lienga kia constitution igo tuatagete ti agree ne Biblia na rito tatwaro go tuomana ne serikali igo bono na ko de pasta bino go tuomana go turoje na tutege go tuomana na bokera bena tangande ya beteri rimwe akwane teri oyeri tango tumana okongoi totebe ebinte binge byari ko ba adjusted otumana ngoko ba lakini as long as ye ko ba igo e confusion bakebo matukare mutwe na ya na otumana baka ko wake besa no manju muri onu wetena tonde go kwanda simambia boni to te ina to suke kyara ni go tonde ta kumurika na kwanera aneka to tukurina nebuku neri chigo pastor debrina mbata getinga kieri korangana Christian dina pate tindo de vive kubio njurigwe egente ke mai gweta buya ke wene constitution mai ko wenera ekyaro de na sese mayebuku bukwero de go changewa anande ko amendment kendinge ogera change kyara ni gere supreme na nyero ka supreme tari supreme go tira kinende na nyero gere tageteri kom kabisa bu wono to te na bu na litake de gutumeka wono pastor ndo bwate constitution yeye nebuku ningeta keri gutumeka mono ekero turojina nibwate freedom yaye nebuku nero nerororo asirigurira sai nero buku nero nibwate ubwo bagete ko bwaliji kumete katutumeka bu bo bamboro mutongo bwara omanye tumuralie buku ngote beringa to Russia ostomenta iko tari go kwandre constitution iko kwandre buku nyene lakini asa constitution na boko Rus na boko menta na boko era na go kwana barenga
the constitution ne bwate bintu birenga the letter and the spirit of the constitution igo ebukwe yenyene nkoto tebiere na kitu bwama te bwito neri chikoliense bwente koba ase kitabu kya abarumi ikomene sato no ekanise korau ego tebiwa inga kero monto abense asoko igwera asabare no kubwa ekiara kubwa ko tikoli otatigo ko bekiro na nyasaye nabe echi ebibilia ko tatabinga oburayo bobwa bekirwe ne constitution ne serikali nyasaye na robo bekiro lakini kero monto abense yobura yobo bono liswali lya manyagocha ira toka lendo bura yobo abeire bino bwa Somalia osasegete bado go ko bansi yobura yobo osentubune kanisa ntubwate duty yogo kwanira barai bense na kobatebinga abutwachire bogeka tutakeire ko genda in the right direction yes bono kiringana ndira ali aretira mangana yeribirira kabisa yoyete mwagike ino na sensemo YGTV mitandao eria bekiruna church mbaikaranste badena yaya aba constitution ko tebirina na okorosi organization teribobe lakini bono organization ye kuchikorosigwa nera ba Kenya bo boerera nena ba Kristo ba boerera yaya dijikiri bono ndirigia anga kyura likwanire ikyombekete kire korosigwa mwana jimwa kwanite mbu yakerosigwe gorengana ne constitution kose tikatubwati ebibire morali omanyete tintageti kwe motinga ngatima tinge binte bimbiga ndrote na nonya mbosongo seita lakini omanyete tari kerege ntoke ndrote kerekia ebintu mbire biya bire fair korresa karte bando kono komnyoka na birobyo kuna bono owenga marua bangira bakengira abana basomere lakini kwa karolere na baskari bakomyo abana bari gosoma lakini kwa karolere na baskari bakamyo kiri abana tumaito skonya kwa kinire ngana kinire okay so mbuye constitution ya gwatebanga ki organization kiro muntu na bwate freedom yo register lakini ende ntobwate chi limit ntwa chi limit ekera this what we call morality in society why it is true a constitution in Goteberenga kile organization na beko register lakini a constitution ile terigera asembeo igere within a society get abantu get a type ya abantu get igo nonye constitution ya watanga chi organization chons chibe registered aralia naende chiange nchoki intubono munaba Kenya igo tore community yegenire koba emwanjite nyasa igo kero korecheste gento o igo korecheste korengana nere boyo nyasa mambiende ngote babare ekiombe kya baroi kebe register naende ba emorogia welense sikona ba kuja buo gote binge wiki ye o muishio yo nere to godisapia kya ran register welense matukabira tatu igwa ndo adane kiombe kia mongiki be register bano bad ngere irigo ekere irigo asiki magozo kia okara kise deno daga kia be registered to kiombe kia machambas kia be registered igo we katotu ale nonyena bara ya osabantu be court as we katotu ale brains amonko ale kamiri elinde ekero wetiegento wagetu with the full knowledge inga igole within esa society get tali gole in isolation ekiagara gan Kenya ntomanyete obogimo boito bana ba Kenya ebintombire otare cheste ebintombire otare cheste kwari cheste kiombe kiama jambas ekiare ekine kiombe to kwari cheste bana mongiki ekine kiombe igo ntogo tebanga okobe constitution yego tebanga ntobwate freedom of association igo bono tore cheste keregento tuanjere keregento bino tura tabena ki ntobwate freedom of expression gorje baba Eric Omondi bakobwato inki bakobwato they are expressing themselves they have the right how does their right become wrong ekiagara constitution go tebenga freedom of expression bunenda abono iga ninja ke go kwana mangana gete yokorama ama tobe kiara ni bwate freedom ya expression we ko bwatu na we ko tware chimbebe igo egento ndate yaba kanya ba mintongeringa wairi ngo teberinga to tware freedom of
association and we need to register, we should not be denied. We Catholic linga nkiombe kieki to register kiombe kirato ke agwango danga intune kiombe kia bali bantu. Kenda se kia porque ko register. Ndo ke register nga kene kiombe kia ko dia bantu. So definitely a constitution no danga to freedom, chi freedom wechi kibwate limit. Bono ekero jibwate limit bono yamaje korogana no ne kero sikori no ne chibicha ali tukoriri bakona chiki bakona ja bantu aro ne esadi bantu bali mbare ngo oriri mbaro ne tabana igombara igo ne ribata kete bono papa be registered uronge lakini mbaro ngakitora gore bokongo bishop yakana mbaro already tinka geriti esokorra kwane ngabere tinka geriti ngoyo no mochando bwe serikali ono mochando be kanisa. This is a Kenyan and a church problem. It's not purely government. Ikiade serikali ne mambia ne tili chikonga tuakani ne ntopata geti. Ikote mine tinga mbaga endreti. Ikotera barusio. Ogo etili chikono go taitia. Temine babaire bakobo na kila tebanga tiri bya twemoti. Ege to tokota banga na ki ntoko legalize. To tebenga ese nyemo bere mokobo. Bona tuabanche. Manye Biblia danga matuko yo moiri abantu ababago kole ibintu bimbatoke naenda abantu bande mbaiti amachiko yo kubatetea ingo go somera ndi bakirira to lakini tito wanchira why it is true ndo matenga aborogimbaro no go sejine chinko mo bosa ngabaro ngo te abarimbaro lakini ndo ko register ngabona nki senye to amanyire ngo exist more bona nchu kabisa to ba license mo kole biashara bino ndo mata ba ibimbaro ndoko baeteria ekera ne kiombe kenene kere ndoma ete bandona ba mongi kimbaro ndoko baeteri na kiombe eke ndomanyete nkero lakini ndoko ba lichiko inki bono lyo lige kikenda de kobo inki ba ko ligeria lichiko ngali chiko batati abandra gokora igege ntongere bataite gosali ekiaro nyina mangana yuabo totaitabere ntubone kanisa babere bako yakora ase kibono bakorigia lichiko libatete onda atara abakani igoni ntupata getego chigokanda misa litokora against amangana aya twirukoting antu abaramete ekero tuendelete kunya gukwana ringanerio pasta ngojino soma SMS ibirise toga yamanyikorekana na asuri se mitanda ba dana bono Kenya yaje koba ruled na western ya nerego tutaina tokore binte tumo tonyora chibeze tokore igatorore osena kibago tokonya korengana na ngakiro jena kero bintu biko korekana iga neri na bono twebire no ntu aba Kenya twajire siko ne rasima tokore igatuma konyona no musada na ntu bawde engane yine yobo sokusana morali ese kobanga ne kene o mate na mo tene ndege na bangu metina ki njoma tena yombo pasta baria ba saberte president yerosa na nkala sana nya sanga roget kur 2013 ngango chiare koba lakini enjera kirete ya ngobo irisa nenjera deputy president yekrete bara kwa na kende no boy irisa na na babunki bari ba kwa na majority leader we senate na kikoro kwa ne parliament oba kwana kero ko bari ko robosio mbare ko kwana na bantu bari serious ba kwana ngabantu bamatege ntugete ke bisekanete igera mbero boso kusana uno mubasta eto ke ekene kia mangana president yeito ne debut mbamanye ta mangana aya na ndenga ne ndwani ebekire ba guchibesa ba oni abana baitu twanchire ngabono twito arule lichiko edi ne mabitu kabira atatu iga osangi asa CPC abana ba go migunga tata na baba ko byara mama na baba ko byara igera abo bosoku sana na ende lingane elio una kwali beka na bira toke ka enengero na bira toke ka enengero ngachise chemo kiagara na kioro chomo omokungu oyo o Biden agocha Kenya ichuma museni ichuma litukori ko bwatia ochika wetwe litukori ndi ko bwatia kibesa kito mugoja Kenya ntoba isa koni ense yaito no ani ntubuna babasta neba tuasabeire president neba tuakore kiturakore ntoba isa kogorwa kerokende ni kibesa nyasaye ngoso seniali njetingo kiranga yani umontara kana se president bone tuakandubuna babasta tokire kiri twanjero bochinga te konyarika te kunyarika no mara kanto bakure mapema onya America kerocha mangana yuba ko korona maya para butika bagende
lakini ntokolema ko bakwanira keramba ntuma tege songo kyabo ntokolema ko bakwanira that this is wrong onye UK ke rochi ngai gombu ya bagendere onye chini chibakuru ka rights para bitika bagendere lakini ntubuna ba Africa those are not within our rights ikera ntuba the culture yaito no nyamba ali baba the culture yabo igo baje saliri na rigeti abarandi babo Dr. Myles Monroe emyake mekoro ya 90s and 70s bako batebi byanga ki America maigaga next entering koromotwe igo ndoko tebanga bantombana gotoka bakobeke society in the right way na tunyurenga shetan naro na nyasai naro intubuna babasta emirimo yitono gotetea nyasai no boronke bo chikira samariko buya kabisa biganso majesa mezibere Joshua Monguru Ismail kurunyatie komirimani kiongozi watching ensa kesho morning Joshua uta na mwenzi ngwaneri pasta motaimbu ya gotwerera ga kisa dito ya saregire sinte nyaboge out there no bosoku sana ekero togo chigotwara egesa kugitayo ekiagara ekero gote no muiseke obuno bokabara botayo ngakirende togo chikonyora abana mbia kabisa Lydia onyoni awatana yare ko bana tata mbare ngo nabuka bale igotanga njenindo nabagobori bayigo Lydia awatana binde mbiko nyarekana naro korokuna Joshua Nyakaya awatana bwakire buyandis TV oyino muroberumia mware gaki yare ko babuna nabotware gukora ebintu bune ebikorukare tanga enseteyo tigaba songo bagane ebintu byabo byobosongo intutari basongo intuna ba Africa oyinena bagarodana sisi wasungu sisi ni wa Africa buna botambe Cynthia na nyesomire Sarome Onyoni awdana bwakire buyandis TV mambiengi yana rode pasta monkwaneri asamaseni awika otoa koru ase kanisa yaye motabi no tora monande twagokire komorra imeyandis TV kara kurobo semi kortomoroje igoni go togo isani kambia mono penina mokaya Benina Onchomba awdana bwakire buyandis TV emeroberia serikali ebwate nemebe tigera tiga kote abuna no bwanja ni umusaja asomosaja gusomokungu tigera arora ebirengo byobogima bwa kongire itoroseri obogima abakare kote abo igona alende tigo bogima bora alirigwa tumaye kuri meroberiende mota ingi adena no alime yumuroberio mochadra mbiyore tiga tubwati ebuku ekiagerero de igwonjori nonye erichiko rona baligoja nande ligende awatana naro honorable Nyabaro Fred awatana nindoji pasta mongwaneli ale kurwa somoji obosongo Malin Daniel awatana morning litukoligia kiababa ayuna aro tutagete koiwa ikiagera nonye nababunge mba kwande digo rakini tigabatige cheche barore bintu bigo konya omwana inji ayuna mashabiki andate gototebia semambia bono mono remende ko ruchumbe ina semambia boni komenta kwani buya mono sana mara lyo manyete Nyasaye tali moliri kinse chibune muna America bono mubikano ebintu ne binge batoreteira no anegente ke bari kuruka family planning intention yaye tadi ogoto konya nganto twaro musigo kitu aplan ki family ga Kenya ngibade njare go toriera kiara inchebone family yeito mama onye tuensini twarange moyo angaga nyorta bana 14 abande banyorta 18 lakini musigo tolengo asacha abasongo bagata bi musigo no gordaki noro to kaiwera bono to bwate bane batatu lakini stili enjalero baada serikali watu musigo umonene abantabe agenda yabo imeye birengara byabo bunengorora igo banengeretinga barabutorochi banchira nebinte bibitari ko konya obviously umusaja ko baranyo maneno musaja tibako byara it's a fact ikera Nyasaye tabegeti liroba imeyo musaja asembewe go chikwama igali begete meyo mukungu na banya sa atongetense yego embego ikabaso musaja ne liroba likwami embege yu igo lirase umukungu and it's natural that way tego change nabanta babanyorenga banchire bintu bigo chikoredi se population yabo barigo kina mna bana America narara nense nene lakini obara bantanga chi milioni 300 China nense nini tebwa ti opushe yemo no tebwa lakini bara 1.4 billion lakini economy yabo mbuyere India gere also 1.3 billion nainde baro denga ba kaba
twachire kwarda family planning bado banda komenteka na obviously abante karba komentekana in terms of population igo ba kometre ne yorde karaba Israel ba mentekante Misiri omorodo Misiri ga tenga abanta bangu chibare komentekana kero kende barese go toba tro nindo chobuo babwe chinsa chia basongo ikera ba metenga Africa twangainire na batore de family planning bado twanda komentekana bona bana kitoko kora tubabetererie ncheragete bachaka kunyoma na boka saboka na batabyare erinde toke ye population achena nere iyo ke ye population bagendere gutugambira ikera baroje ngatoko and recommend kana no Africa twamente kana Nigeria to almost 200 million people Kenya a population eko recommend kerenga Tanzania ge commenta Africa we are now into the side ya 1.3 billion na wamo president ya Rwanda ge goteba tuamente kanide nande ngokora tore binte bikongo sana no wanyene se chinze chiaba changumbu tuasoire ko buchororo orocho Obama na gambo batwaliro boba ng'abantu abakomentekana bachiko tugambira bona kitokora basugumere chie idea chobo shetani banyoma ne boka batike kobyara elinde bakke tinkwancha tubwati obo shetani tudikubwati njira ya Nyasaye yes bono paste ko twenderete ingita kire gokorwa serikali neta kire gorigirina bone tige ibwatiri jiko nebuku ego sibono nintu abakirese ke tubo kire to batina yaya ingobono utakire mugere mona tware jinguru abakristo mono gukwa nambara bya baba William Ruto mwana abakristo mbona kwe daktari William Ruto no musani one no mo kristal kwana ko morade go jikansa Jumapili ngojale mokaye no mo kristo ogosaba Gachagua no mo kristal mokaye no mo basta chigabana cheito isato nejira ba Islam chigabana jine jo aba MP pasente chiene na bakristo igakaro tanga tubwati bo kristo ekia serikali etakire goitia no gotetea kerinya sachi gete ase ebuku because ekanisa nero egopima morality nere gotokonya bono ebuku